Radio Kaszebę na żywo dziś z Pucka. No takie 20-35 minut pozostało nam do godziny 13. O 13 odsłonięcie tablicy upamiętniającej Stanisława Cygierta właśnie. W tej chwili jeszcze trwają przygotowania, w tej chwili zdjęcia pamiątkowe ZKP w Pucku sobie robi. Na stanowiskach naszych gości pozostał dr Artur Jabłoński, Centrum Zaangażowanych Badań nad Ciągłością Kulturową, Uniwersytet Warszawski, autor książki Los Kaszuby. Panie Arturze, witam ponownie. I do gości dołączył Marek Cygiert, zapowiadany już przez nas wielokrotnie, także zasłużony dla powiatu wieloletni geodeta. Panie Marku, pięknie pana witamy, kłaniamy się nisko. Dziękuję, dzień dobry, witam wszystkich. Panie Marku, no po pierwsze, jak pan się czuje w takim dniu, o który pan zabiegał już od wielu, wielu lat? No powiem tak, że jestem dzisiaj bardzo szczęśliwy, że mój ojciec będzie upamiętniony w tym mieście i w tym powiecie tablicą właśnie na budynku, w którym mieszkał 42 lata. No z przerwą na wyjazd do Nigerii, tam 3 lata, ale generalnie mieszkanie zajmował. Też tutaj, ja się tu wychowałem w tym domu od drugiego roku życia, tu od 58 roku tutaj mieszkałem, tu się wychowałem, tu chodziłem do szkoły podstawowej, do liceum ogólnokształcącego w Pucku. W czasie studiów tu przyjeżdżałem, to mój rodzinny dom był cały czas. I dlatego dzisiaj jeszcze to upamiętnienie ojca, który był wielkim działaczem tutaj na terenie powiatu, jest to, co wykazał tu pan doktor Artur Jabłoński w tej książce, jest naprawdę upamiętnieniem, ponieważ ja też doszedłem do wniosku, że jak nawet rozmawiałem z obecnymi samorządowcami, to tylko ci najstarsi tam wiedzą, taka osoba była. No już całe pokolenie minęło od śmierci ojca, bo 25 lat minęło i narodziło się nowe pokolenie, dużo już odeszło na wieczną wartę, Kaszubów starszych osób, mieszkańców Pucka powiatu i jest garstka ludzi, którzy jeszcze te osoby pamiętają. A w internecie to tylko jest jedno zdjęcie, do tej pory było, które jest na tablicy umieszczone. Ja o tym powiem w trakcie mogę też teraz powiedzieć, że to jest zdjęcie z filmu Abecadło Kaszubskie, tak? I nakręcony film w 86 roku, dobrze to pamiętałem w tej chwili chyba. I to jest do tej pory jedyne zdjęcie ojca i informacja w internecie na przykład, tak? No bo kiedyś internetu nie było jak jedyne. W związku z tym teraz ta pamięć o tej osobie, która tu zasłużona jest zresztą to wszystko, co wykazał tu pan doktor Jabłoński w książce i dla powiatu i dla miasta z tego szczególnie będzie teraz, myślę, bardziej upamiętniona. Dla historii miasta przede wszystkim to jest ważne. Ale ja myślę, że ja bym niczego nie wykazał i do niczego nie dotarł, gdyby nie to, że wy w rodzinie tak pieczołowicie te pamiątki po ojcu, matce przechowywaliście. To wszystko jest uporządkowane w archiwum pięknie. No to się zgadza, tak. Tu w ogóle ojciec, ja właśnie pod moją namową po śmierci mamy w 95 roku, notabene już też o tym wspomnę w moim przemówieniu, po jej przemowie. 3 dni po pogrzebie mamy w 95 roku, która zmarła 3 lutego. 3 dni pogrzeb był 7 lutego 95, a 10 lutego były zaślubiny Polski z morzem, tak? I już 75. Panie Marku... I ojciec był wtedy do tego przygotowany. Już ja jeszcze go pytałem przed samym tym, czy da radę pociągnąć, bo to 3 dni po pogrzebie mamy. No ale tak, słucham dalej. Panie Marku, bo tak jak nie pana pytać, to kogo? Jaki był Stanisław Cygiert? Był skromnym człowiekiem, bardzo wierzącym, praktykującym. W kościele nawet w Puckiej Farze miał wykupione miejsca na 10:30 na sumę dla mamy i dla siebie. Chodzili zawsze w niedzielę, a zawsze chodziliśmy też z rodzicami na nowenny w środy, pamiętam. Bardzo praktykujący, tak, i zawsze odważny, pewny siebie, ale skromny jednak właśnie, ale
dążył do celu swoją pieczą, swoją pracą i tak dalej. I w sumie nie zabiegał o szczyty tam kariery, jak teraz ludzie po trupach idą do różnych celów, do stanowisk dążą. Był po prostu człowiekiem skromnym, ale jednocześnie odważnym i był patriotą, też co trzeba zaznaczyć. Powalczył o sprawy kaszubskie, żeby Kaszubi byli też na terenie w Polsce traktowani jak równorzędni, jak obywatele, a nie jak Niemców. Ja tu wspominałem już panu doktorowi Arturowi o tym, tego nie ma w książce, ja sobie później przypomniałem sprawę, gdzie kiedyś pamiętam tylko bardzo ogólnie, że był jakiś paszkwil napisany na Kaszubów w Trybunie Ludu za czasów marszałka Sejmu, mówiłem, no jak on się nazywał? No właśnie, to teraz mi wyleciało z głowy. Też mi wyleciało. Na razie nawet lata 80. Jechał z protestem do Sejmu z jednym rolnikiem, chyba ze Swarzewa, Konkord chyba to się nazywał. I protestować, że takie paszkwile piszą na temat Kaszubów. Zawsze traktowani byliśmy za komuny przecież Kaszubi jako Niemcy, tak? Człowiek zaangażowany, człowiek pracowity. Tak. Więc tak osobiście chciałem pana zapytać, a jakim był ojcem? Jakie są pana wspomnienia? Bardzo dobre. Zawsze wspierał nas we wszystkim. Znaczy, dużo poświęcał czasu pracom społecznym, tak? Ale generalnie zawsze był też opiekuńczy i tak dalej. I starał się, nawet pomagał nam w czasie studiów i tak dalej. I później już, jak byliśmy dorośli. I w ogóle bardzo dobrym ojcem i nie mogę nic złego powiedzieć na temat ojca. Super było zawsze. Mama jeszcze też go wspierała. Mama, która właśnie praktycznie była taka jego asystentką, można powiedzieć, sekretarką. Wspierała go wszystkim, notowała różne telefony, uzgodnienia, plany jakieś tak dalej i przypominała ojcu, bo tyle miał tych spraw na głowie oprócz zawodowych, tak? I to jeszcze tak powiem, zawsze mu przypominała, tak mówię, taka typowa sekretarka obecna i asystentka. I także to pamiętam i ten była w naszym mieszkaniu tutaj na piętrze gości, bywały takie spotkania towarzyskie, cały zarząd wtedy, tam pierwszy prezes Władysław Toliński bywał też z żoną Wandą, bywali potem ten pan dyrektor Szkoły Podstawowej nr 1 Tarnowski Paweł, żoną Janiną, państwo Kawalcowie, Maria i Jan. Księża na Bryża przyjeżdżali. Księża. Na Bryża czy z Kata? Też, nie, Bryża. Ksiądz Lewiński, kanonik z Karwi, bywał z siostrą Zofią, przyjeżdżali na tak dalej relaksu, odprężyć się też i tak rozmowy, bo wszystko było grono przyjaciół. Bywali też właśnie państwo Dębicy, Kazimierz i Danuta, nauczyciele ze Sławoszyna, gdzie w 1957 roku ojciec założył pierwsze koło, tak, ze Strzenia Kosubskiego z panem Dymickim właśnie tam, w tym Sławoszynie, tak. I oni też przyjeżdżali na Bryżanach, na kawę, najczęściej na spotkania imienowe, tam mamy czy ojca bywali, ale nie tylko. I tu powstawały też, praktycznie główny zarząd praktycznie to się spotykał tutaj też, tak towarzysko, tak, oddziału Puckiego, tak. I tutaj powstawały pomysły, na przykład właśnie między innymi mama z ojcem wymyślili ten Dzień Matki dla najstarszych matek Pucka. I od 69 roku, jak dobrze pamiętam, tak, była pierwszy raz obchodzony w Domu Kultury, którego już nie ma dawno, likwidowany, nie wiem dlaczego, to akurat też dziwię się, że nie ma Domu Kultury w Pucku, który był na rynku cały czas też tam i tam były obchody robione i są co roku teraz obchodzone dalej. Stanisław Cygiel był właśnie albo inicjatorem, albo współtwórcą tych wydarzeń, którym żyje cały powiat pucki, który znamy wszyscy. Pan był takim wtedy świadkiem narodzin właśnie tych wydarzeń. Czy miał pan wtedy świadomość tego, że w jakim elemencie historii pan bierze udział? Bo jak byłem tak już nastolatkiem, to też tam pomagałem, jeździłem, coś tam dowoziłem albo tak dalej, tak, byłem jako kierowca albo pomagier, tam układałem
ustawianiu jakichś tam stolików, ustawianiu czy czego, albo stoiska jarmark, był taki, pamiętam, folklorystyczny na rynku w tych latach, to też zrzeszenie oddziału miało swoje stanowisko tam, tak, no to ojciec tam też siedział często, nawet zdjęcie takie, no jest, jak siedzi przy tym stanowisku z książkami i tak dalej, i kaszubskimi, ale co, też o pomysł, ten się przypomina w tej chwili, sprawa właśnie, bo patrzę na hafty tych pań, teczka haftu puckiego haftu, tak, Puck ma swoją historię haftu kaszubskiego i 3 teczki, tak dobrze pamiętam, wzór, tak, swój, Mikołajkiem puckim, to taki wyróżniający kwiatek i te elementy, te teczki 3 zostały wydane przez oddział pucki. To też trwało bardzo długo. Tu powstało też dzięki inicjatywie właśnie rodziców mamy też, bo też haftowała sama i koło hafciarek, tak, właśnie było zorganizowane, działało w Pucku w tamtych latach i właśnie uczyły kobiety hafciarki już takie kilkuletnie, młodsze panie i dziewczyny haftu kaszubskiego. Kiedy pojawił się pomysł powstania książki Los Kaszuby i postanowiliście panowie ze sobą stworzyć właśnie tą książkę, jak wyglądała wasza współpraca? W jaki sposób wyglądało przekazywanie wiedzy od pana Marka do pana Artura? Tak jak powiedziałem, świetnie uporządkowane archiwum, nie tylko dzięki Markowi, ale również dzięki innej części rodziny, dzięki siostrze, która... Zebrała, ja może wejdę w słowo tylko w tym momencie, bo ojciec, ja zacząłem mówić chyba, zaczął pisać wspomnienia, jak po śmierci namówiłem go do tego. Nie ma co robić na emeryturę, weź pisz wspomnienia, masz tyle przeżyć i zaczął pisać na moją prośbę. I napisał wiele, przez 3 lata dużo napisał praktycznie, ale potem już choroba spowodowała, że już nie mógł dokończyć. I pisał to ręcznie. I siostra Aniela spisała to, wprowadziła do komputera. Pierwszej redakcji poddała. Pierwszej redakcji poddała, zabrała to wszystko. Brat jeszcze uzupełnił niektórymi zdjęciami te wspomnienia. I to część wspomnień, które ojciec napisał, to też przekazałem tu panu Tak, dlatego książka tak naprawdę składa się z 3 części. Pierwsza to jest moja próba podsumowania całego życia Stanisława Cygierta, jego biografia. Najważniejszą częścią, najgrubszą częścią, można powiedzieć, są wspomnienia zredagowane przez Anielę Cygiert-Roda i przeze mnie także. A na końcu w książce znajduje się jeszcze równie istotny aneks, który jest właściwie wyborem wystąpień, pism, listów, artykułów pisanych przez samego Stanisława Cygierta do Pomeranii na przykład, czy na różne okolicznościowe wystąpienia, które towarzyszyły na przykład przyznaniu honorowego członka zrzeszenia Abdonowi Stryszakowi, profesorowi weterynarii, ale też mentorowi Stanisława Cygierta. Te 3 części książki składają się rzeczywiście na opis losów człowieka, ale można powiedzieć, że w pewnym sensie też całego pokolenia Kaszubów. A która historia, który fragment tej książki zrobił na panu największe wrażenie? Trudno powiedzieć, bo mnie fascynują różne rzeczy. Fascynują mnie przede wszystkim aktywności bohaterów moich biografii, bo to już jest tak naprawdę 3. czy 4. biografia, którą napisałem. Aktywności polityczne. Tutaj też mieliśmy z tym do czynienia. Ta odwaga, o której tutaj wspominał Marek Cygiert. Odwaga na przykład na egzaminie na Uniwersytet Warszawski wtedy jeszcze, bo zaraz po wojnie weterynaria była na Uniwersytecie Warszawskim, później przeniosła się na SGGW i tam na egzaminie wspomina Stanisław Cygiert o tym, że miał napisać, bo taki był temat pracy pisemnej dla wszystkich, stosunki społeczno-gospodarcze w mojej
swojej wsi. Napisał o tych stosunkach społeczno-gospodarczych w swojej wsi, to co miał do napisania, tak jak wspomina, a potem dodał jeszcze kilka stron na temat tego, jak jego zdaniem Kaszubi są dyskryminowani, że nie są przyjmowani do wojska, na przykład do marynarki wojennej, że są wysyłani do kopalń w tamtym czasie. No to był rok, słuchajcie, 50. To trzeba być naprawdę odważnym, żeby coś takiego napisać i oddać komisji egzaminacyjnej. Strasznie właśnie denerwowała go właśnie ta dyskryminacja Kaszubów. Dlatego, co wspomniałem wcześniej, te wszystkie takie paszkwile w tych Trybunie Ludu i innych tych państwowych gazetach czy innych, to zawsze go tak denerwowało i walczył z tym strasznie. No. Panowie, pozostało nam 20 minut do rozpoczęcia tej właśnie uroczystości, zatem pięknie już dziękujemy wam za rozmowę, za wizytę również w naszym studiu. Drodzy Państwo, jeżeli ktoś ma blisko, no to warto na chwileczkę tutaj jeszcze podjechać i być świadkiem tego fajnego wydarzenia. Zapraszamy Państwa do Pucka. Panom pięknie dziękuję. Marek Cygiert, Artur Jabłoński. Dziękujemy pięknie.